kan xwé ce byɔ́. Agbo ɔ́, tɔ è nɔ tɔ kpowun, é ɖo nǎ lɔ wɛ ǎ. È nɔ tɔ d'é wú bó nɔ bɛ́ dó é ná lɔ é sín, é ka ná lɔ wɛ ǎ. Tobaɖaxó ɔ́, mɛ bǐ wɛ ko se xó énɛ́ ɖo fí, bó húnhún agbo ɔ́ mɛ tawun. Mɛ̌ ka nyí mɔ̌? Tobaɖa Dadá sín gǎnsísɔ́ wɛ, Dadá gǎnsísɔ́ wɛ. Bɔ azinkpo tɔn ɔ́, é ɖo Dadá Kpɛ́nglá sín vǐ Kpodé ɔ́ sín azinkpo jí wɛ ɖe. Ɖa un ɖɔ gbɔn hǔn é ɖɔ nú mì. Hǔn Dadá Kpɛ́nglá sín vǐ Kpodé ɔ́ sín azinkpo jí wɛ ɖe. Bɔ é ka wá azinkpo ɔ́ jí din ɔ́, xwe tɔn ko ɖo 45 bló wɛ. 45, c'est depuis 1976. Donc ça fait 48 ans. Bɔ é ko wá azinkpo ɔ́ jí, bó ɖo nǔ wa ɖo azinkpo ɔ́ jí wɛ, bó nɔ ba ahan lě e mǐ nɔ ba ahan gbɔn é, bó nɔ dó ahan xɔ, bó nɔ ba ahan, bó ɖ'é wú káká káká wá hwenu e xwe e wá yi é mɛ. Tó nyí dlɔ̌ wɛ kú ó, nɛ̌ ka gbɛn n'i ó, mɛ ɖěbǔ tunwun ǎ. Bɔ é wá jɛ Kɛfá hwenu, nǔ ko bɛ́ sín Kɛfá hwenu ɖokpó, bɔ é fɔ́n bó ɖɔ lé émí ná sɔ́ axɔ́nɔví. Bɔ Agbomata e gba ɖɔ n'i ɖɔ a sɔ́ axɔ́nɔví nɛ̌, nɛ̌ a ka ná sɔ́ axɔ́nɔví gbɔn? Mɛ e wá yi lɛ́ɛ ɖě ko sɔ́ wɛ a? Mɛ e nɔ tɛn towe mɛ lɛ́ɛ ɖě ko sɔ́ ɖ'ayǐ wɛ a? É ɖɔ nɔ̌, mɛ̌ jló ná sɔ́ axɔ́nɔví? È ɖɔ nǔ bǐ káká, é gbɛ́ jɛ́n wɛ bó ɖɔ émí ná sɔ́ axɔ́nɔví, bɔ yě ɖɔ nǔ, yě bló kplé ɔ́ bó cí te bɔ é yi xwé gbe ɔ́, axɔ́nɔví ɔ́ wɛ é sɔ́. Bɔ mǐ ɖo dɔndɔn énɛ́ ɔ́ tɔn mɛ, bó ɖ'é wú bɔ Kɛfá sín zǎn kú, bó ɖ'é wú bɔ Dadá Ɖɛwɛnɔɖe ɔ́, é wá xɔ Danxomɛ. É xɔ Danxomɛ ɔ́, bɔ mǐ ɖo fí bó ɖo nǔ lɛ́ɛ wa wɛ ɖo fí ɔ́, Tɔbaɖa ɖokpó ɔ́ jɛ́n lɛ́ cí te bó ɖɔ émí ná fɔ́n ganmɛ vo. Jɛ ɖe ɖɔ jí ɖɔ émí ná fɔ́n ganmɛ vo. Bɔ xwesínnɔ sín xó ɔ́ ɖo fí, bɔ nɛ̌ é ka nɔ bló mɔ̌ gbɔn? É ko nɔ bló ɖ'ayǐ wɛ a? Bɔ mɛ bǐ jɛ nǔ kanbyɔ́ mǐɖée jí, bɔ è wǎ ylɔ́ ɛ, bó ɖɔ ɖɔ nú sisi ɛ ɖɔ émí ná fɔ́n ganmɛ vo. A ko nɔ bló ɖ'ayǐ wɛ a? Mɛ e nɔ tɛn towe mɛ ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě ko nɔ bló wɛ a? É ɖɔ éeǒ, bɔ nɛ̌ ka gbɔn bɔ hwɛ ɖɔ émí ná bló din a jí? É ɖɔ lé gayɛnu tɔn ɔ́, émí tunwun ɖɔ émí ná dó aca d'é mɛ, émí ná wa nǔ bó ná dó aca d'é mɛ. Bɔ xwesínnɔ ɖɔ nɛ̌ a ná wa nǔ bó ná dó aca d'é mɛ gbɔn? É kún nɔ bló mɔ̌. Bɔ è ɖɔ bló kplé énɛ́ ɔ́, bɔ é nɔ énɛ́ ɔ́ jí bɔ yě cí te ɔ́, é yi jɛ dɔ̌n é ɔ́, lo wɛ hǔn lɛ́ɛ wá gě ɖíe. É jɛ nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ bǐ bló jí, é jɛ awɛkɛ jí, é nɔ fɔ́n gan 3 mɛ, bó nɔ blá ta. Égbé ɔ́, a nǎ se ɖɔ é sɔ́ ajaxo, sɔ din ɔ́, a nǎ se ɖɔ é sɔ́ mǐtɔ́ ɖaxó, azǎn-atɔngbe ɔ́, a nǎ se ɖɔ é sɔ́ mɛ ɖé, bɔ é ɖo nǔ ɔ́ bló wɛ mɔ̌ káká káká wǔ ɖɔ. Étɛ́ ka ɖíe? Xwesínnɔ ylɔ́ Asiata lɛ́ɛ bǐ, ylɔ́ surtout Daa Kumalé sín mɛ lɛ́ɛ bǐ xwíí bó ɖɔ xó baɖabaɖa ɖíe wá é mɛ, nɛ̌ è ka ná bló lɛ́ɛ gbɔn? Bɔ è lɛ̌ dó wɛn sɛ́ dó e hweɖěvonu bó ɖɔ ní wá. Ée è dó wɛn sɛ́ dó e bó ɖɔ ní wá, é ɖɔ nú mɛ ɖé, émí lɛ́ɛ kún ja fí ɖěbǔ ó, dadá wɛ émí lɛ́ɛ mì, émí kún ja fí ɖěbǔ ó. Lé xɛ e fan ɖo fínɛ́ é, kanlin e ɖó azin, xɛ e ɖó azin ɖo fínɛ́ é, xɛ e ka fan ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́, yě kún sí mɛ ó, bó ɖɔ émí ní wá, yě kún sí mɛ ɖěbǔ ó. Bɔ mɛ zunzun wɛ a, adǎnnú ɖěbǔ sɔ́ kpo bónú é ma ɖɔ nú mɛ wɛ ǎ, bó ka ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ dó sin wɛ mɔ̌, bó ɖ'é wú bó ɖo sin dó wɛ, bɔ yě ɖ'é wú káká danmɛxɔ́sú ɔ́ wá ɖɔ: É ma jáfla danmɛ ɔ́ gbada sí nú mɛ gbé wɛ mɛ éyɛ́ ja mɛ. Bɔ mǐ kplé azɔn mɔ̌kpán bó ɖɔ xó d'é wú kpódó Daa Kɔmalɛ́ kpó kpódó mɛ ɖé lɛ́ɛ kpó. Bɔ nǔ e ɖɔ é ɖe ɔ́ jɛ́n ɖɔ é ɖe, bɔ nǔ e wa é ɖe lɛ́ɛ é ɔ́, nǔ lɛ́ɛ wa jɛ́n ɖe, ma lɛ́ kɔ. Bɔ Dadá kún káká é wá ɖó e nǔ bó ɖɔ lé émí ɖó e te hwɛ̌. Mi ɖó e te. Fí e è wá prendre décision numéro 2 ɖo 2 mai 2023 ɖe é nɛ́. Ée mǐ bló énɛ́ ɔ́, vodún ɔ́ lɛ́ wá ta tɔn bǐ, bɔ é jɛ awɛ kɛ́ jí, bó jɛ nǔ wa jí. Kéze kéze ɖ'ayǐ ɔ́, ayǐtéhɔ̌nnu wɛ é nɔ bló, din ɔ́, kéze kéze wɛ é jɛ nǔ bló jí, bɔ mǐ ɖ'é wú káká agbɔ̌n wá kú mǐ bǐ. Wǎgbó akpɔ́ tɔn ɔ́, mǐ wá se ɖɔ é ylɔ́ hwɛ mǐ ɖo Cour constitutionnelle, ɖɔ décision e Dadá prendre dó émí wú, bó ɖó émí te ɔ́, lé é ta afɔ sɛ́n dodó ɔ́ jí ɖ'é jí, bó ylɔ́ hwɛ Dadá ɖo Cour constitutionnelle. Bɔ audience nukɔntɔn e mǐ yí ɔ́, c'était le 4 juillet 2023. É wɛ nyí audience nukɔntɔn mǐ yí ɔ́, bɔ mǐ jɛ hwɛɖɔxɔsá yi jí nɛ́. È ylɔ́ hwɛ Dadá bɔ mǐ jɛ hwɛɖɔxɔsá yi jí nɛ́. Bɔ mǐ ka ɖ'é wú káká, hwɛɖɔxɔsá ɖaxó ɔ́, é wá ɖɔ jí mɛ lé, xó énɛ́ mǐ hɛn wá émí gɔ́n ɔ́, émí lɛ́ kún nɔ ɖɔ xó énɛ́ ó. É kún nyí émí gɔ́n wɛ mǐ ná wá ó, mǐ ní lɛ́ lɛ́ kɔ yi Danxomɛ xɔ́sú ɔ́ gɔ́n, bó ní ɖɔ xá mǐ ɖ'é jí. Lě e xó énɛ́ ɔ́, é wá nyí gbɔn é nɛ́, bɔ mǐ ɖo fí din bɔ Lisazinmɛ ɔ́, Lisazinmɛ xɔ́sú ɔ́, é wá mɔ agbɔ̌n kpɛɖé lo, fí lɛ́ɛ bǐ fá tɛnmɛ tɛnmɛ. Hǔn Toba ɖaxó ɔ́, nǔ e un tunwun ɖɔ ná ɖɔ d'é wú dó kléwún mɛ ɔ́, é nɛ́.